Hoi, hello, goedenavond allemaal. Jumpa lagi di vlog Oma Bola Bekel di Belanda. Super spannend, pemirsa, karena agenda malam ini Oma akan pentas untuk ngetes komedi-komedi humor-humor lama yang sudah 3 tahun tidak dimainkan sejak mamaku meninggal dunia dan adikku meninggal dunia. Oma hosa-hosa, ngos-ngosan artinya namanya kalau bahasa Manado. Rima is even weg, ik weet niet waar naartoe. Maar ik hoor tjeplak, tjeplak, zij is vast naar de kade. Tjeplak, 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 tjeplak. Ik dacht, wat hoor ik op de gang? Is het misschien een groep mensen? Nee, het was Rima. Tjeplak, tjeplak, tjeplak. Ik ga, als je ook moet ook gaan. Echt waar. Wee, je moet naar de wielikke plak. Tjeplak, tjeplak, tjeplak. Oh yeah. Jadi, Oma senang sekali karena pertama kali dalam hidup Oma, Oma pergi Comedy Cafe main, tidak harus naik bus, transit dengan tram, kereta, dan lain-lain sebagainya. Tapi Oma naik sepeda. Mau tahu kelanjutannya? Mari ikutin keseruanku. Oke. Nah, di situ ya, pemirsa. Dikit lagi Oma tiba. Pemirsa, Oma sudah tiba di lokasi. Di sini bisa makan. Pemirsa, teman-teman, halo, halo. Kalian kan sudah kenal Oma ya, yang sudah lama follow Oma. Di vlog-vlog Oma itu Oma sering ketawa, humor, komedi. Karena Oma beranggap hidup ini tidak selalu harus direspons dengan cara yang serius. Nanti kita punya kepala bisa tegang, bisa meledak. Jadi Oma itu lebih senang ketawa untuk pelampiasan. Kalau bisa lebih sering-sering ketawa, pemirsa. Tapi jangan ketawa sendiri ya. Pokoknya humor buat Oma itu sama dengan obat. Ja, dit is gewoon iemand die is super grappig. Die heeft altijd heel veel comedy gedaan. Is even een tijdje eruit geweest. En nu komt ze weer en daar heeft ze helemaal zin in. Ik wil keihard applaus voor Rima! Kijk eens, Rima, speciaal voor jou. Hey, hallo, goedenavond, lieve mensen. Weet je waarom? Ik ben Indisch. Indisch, hè? Indisch. Indisch mensen doen alleen of denken alleen maar. Ik ben getrouwd met typisch Nederlandse man. Net als u. Ja, ja. Zo lang en zo groot en zo lief. Is hij ook lief? Oh, oké, blijf bij u. Hij is ook heel lief en ruimdenkend, zacht van karakter, maar fucking saai. Nerd is hij. Hij is echt nerd. Maar geeft niet, hij verdient goed. Dat is prima. Dat is prima. Laat hem maar werken. Ja, ja, ja. Zijn en een goed inkomen hebben, dat ik bij mezelf denk, nou, Oma sering ditanya ya, "Oma, resep untuk awet muda itu apa?" Atau, "Oma, Oma pakai skincare apa?" Nah, kalau tip yang paling mantap sebenarnya, kalian mau pakai skincare apa saja, kalau dari dalam hati kalian tidak happy, tetap nggak nolong, guys. Jadi coba berusaha untuk apa, hal-hal yang terjadi dalam hidupmu itu dengan hal yang negatif misalkan, kalian coba untuk direspons dengan secara positif. Biar hidupmu bahagia dari dalam dan akan cantik terpancar di muka dan wajah Anda. Selamat mencoba. Kalau menurut Oma ya, dalam hidup ini banyak sekali hal-hal yang menarik yang bisa kita temukan agar hidup kita itu tidak terlalu terbeban dengan pikiran yang berat, guys. Karena itu kebahagiaan harus kita cari sendiri. Hal-hal yang lucu yang terjadi dalam kehidupan kita itu, pemirsa, harus kita manfaatkan loh. Jadikanlah hal-hal yang lucu itu sebagai obat beban hidupmu, agar pikiranmu jadi ringan dan kamu rasa happy dan tidak overthinking. Teman-teman semua, pemirsa, penonton, pendengar yang setia, diam, Feki, ngana tadi sudah anda ber. Hah? curi-curi kita pe jam terbang. Ceritanya begini, kita tidak cerita kenapa saya hadir hari ini, cie, hadir. Ya. Gara-gara ini Sis Eli bapaksa, kalau dia bapaksa dia punya doorzettingsvermogen itu bisa lulus torang cum laude katu. Oh. Kalau lihat dia pe, "Rima, iko jo." Sama, aduh, bagaimana ini agenda anak-anak, cucu-cucu. Iko jo satu-satu kali jo. Talenta itu. Iko jo, kong dia bel, dia bel, dia app lagi kita, dia bel lagi. So beslissen, so beslissen. Tunggu kita rayu-rayu dulu kita pe tua. Rayu-rayu kiri kanan, bongkar bangkir. Akhirnya dikasih. Bongkar bangkir dulu, eh. Hebat, hebat, bukan bongkar. Menyesal kita ada kena ribut ini desibel ini pe suara. Biar jo pe ngana so selesai tadi. Nah, begini, begini semuanya saudara-saudara. Kita disuruh menyanyi cerita, tapi ngana so semua so kita kasih perhatian cerita satu-satu, prive-prive, jadi ndak usah sini bosan nanti kalian. Mari kita mau cerita karena tadi kita ada bareper sama Om John yang itu aktor anonim. Kita itu datang ke Belanda tahun 85 dan so lama, so nene. Masih perawan waktu itu, guys. Sekarang so bocor. Luar dalam. Pokoknya hancur tuh kasur tembus. Sudah, nanti Jerun ndak konsen, diam. Begini, kita kan diajar begini sama pastor, kita bilang, "Pastor, bagaimana itu kalau hidup di Belanda?" Kan zaman kita belum ada sekolah integrasi di Erasmus House, karena torang tinggal di kleine provinsi, kan. Jadi pastor bilang, "Eh, kamu harus begini kalau makan, ndak boleh bakecap-kecap, harus begini, begitu." Pokoknya banyak dan diajar yang kita memang so dapa dari didikan Manado, kang, dari kecil. Mar satu dia bilang begini, "Mar, karena ngana orang Manado, orang Belanda itu suka anjing." RW. Kalau lihat anjing, jangan terlalu lama ditatap. Nanti ngana ngiler. Itu sifat Manado muncul. Jujur aja, ini cerita jujur, kita ndak munafik. Sampai di sini, kita lihat, oh iya, anjing-anjing sini gode-gode kok, teh. Kok disayang-sayang, kan? Itu anjing. Mar, karena kita sudah dapat integrasi, jadi kita cuman tarik nafas dalam-dalam. Kita bilang, karena maklum, maklum depe cerita. Sudah. Pas kita hamil, mau melahirkan, kita undang ta pe mama datang sini. Dia Manadosoe. Dia lihat anjing seperti Om Isela pe saudara ada pernah bikin show. Semua anjing dia bilang, "Wih, begode kang." Oh, itu tetangga punya. Aduh, dia pe pala-pala kang. Saya bilang, "Ma, hou op. Jangan begitu, anjing di sini bukan makanan." Dasar orang Manado, semua kaki ampat dorang sikat. Kecuali meja makang, dorang sikat. Semua yang terbang, dorang sikat, kecuali KLM deng Garuda. Pigi di Amsterdam, guys. Dia lihat itu burung merpati dengan kebebasan terbang sana, terbang sini. Mama dudu badiam, bertapa. Saya sudah gelisah. Saya lihat polisi, mama so begini. Ini kalau digeprek yang ini banyak depe tulang. Kalau yang ini sadap, kacili depe tulang. Mamaku kan tukang masak. Saya bilang, "Ma, di Belanda itu semua ngana lihat, semua makanan." Bingung mamaku, "Kiapa itu bebe-bebe tidak ada yang makan?" Wek, wek, wek. Itu bebe, so, ya di sini kalian tahu toh bebe di sungai-sungai. Iya. Wala, angsa, apa semua. Semua dia mau makan. Semua dia bilang gratis. Saya bilang, "Nyanda, ini ada yang punya, lihat itu depe ring-ring." Nah, itu cerita kita pe mama. Nah, tapi cerita begini. Kita nentau kalau orang Belanda itu suka bunga. Iya. Tiba di Belanda, kita pe schoonfamilie suka kasi bunga. Tiap kita pe famili datang, itu bunga-bunga menderita kekeringan, kekerempengan. Kita ditegur kakak mertua, eh, kakak ipar. "Rim, Kiapa ngana bunuh samua tu bunga-bunga pe mahal?" Kita bilang, "Memang kita kejam, kita pe masa lalu." Kita tidak diajar urus bunga karena cuma bunga-bunga depan. Bunga plastik. Saya bilang, kita di Indonesia, saya tidak pernah dengar yang mana di Belanda itu memang gek op bloemen. Saking geknya saya menulis lagu untuk membuang frustrasi. En saya punya lagu namanya Ik hou niet van bloemen. Tapi supaya lebih gangster, karena saya kan pembunuh, pembunuh, sadis, saya bikin rap. Oh, iya. Oh, so is the own style. Ini saya so lama nda nyanyi, 3 tahun kalau nda salah, jadi mudah-mudahan hafal mati ya. Kalau ngana mau ritme jadi kayak ini, We Will Rock You. Oh. Supaya dia ritme. Oke. Jangan menyanyi, nanti kita kehilangan teks. Cuma begini, supaya cuma kalau kita menyanyi, supaya berhenti, jang. Ya, oke. Yo, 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 ik haat bloemen. Ik haat bloemen. Ik haat planten. Het is allemaal lelijk spul, spul. Als ik een klavertje vier zie, dan maak ik een klavertje nul. Yo, yo, yo. Oma mau istirahat dulu. Terima kasih ya. Kan kita so oma. Jadi terima kasih, Om Jerome. En dankjewel, Sheila, voor alle regeling. En Om Lucky en Tante Eli, bedankt voor alle goede zorgen. En bedankt voor de liefde, lieve mensen. Dadah. Dankjewel, Rima. Kasih perhatiannya. Sampai di sini dulu vlog Oma Bola Bekel di Belanda. Terima kasih sudah mengikuti, semoga kalian terhibur. Karena dari tadi Oma sibuk, Oma belum makan-makan, Oma punya taart. Jadi sampai jumpa di lain vlog. Dah. Tjeplak, tjeplak, tjeplak. Ik ga als je ook moet ook gaan. Echt waar. Weer, je moet naar de wielikke plak. Tjeplak, tjeplak, tjeplak. Oh yeah.